Herkese selam. En sert koç etini bile lokum gibi yumuşacık yapacak gerçek kavurma tarifini vereceğim sizlere. Bu kavurmayı yediğiniz zaman da daha önce kavurma yemedim diyeceksiniz. Bu kavurmayı kendi suyuyla, kendi yağıyla pişirdim. Ekstra bir su ya da yağ koymadım. Yediğiniz zaman da sizi çocukluğunuza da döndürecek. Yumuşacık da oldu. Bismillah. Pamuk gibi adeta tel tel de ayrılıyor. Şöyle bir tane de göstermek istiyorum. Nasıl ayrıldığını bakın. Başka bir örnek daha da hemen verebilirim. Adeta liflerin ayrıldı. Serkan'ın Mutfağı ailesine katılın. Tüm yemeklerin püf noktalarını öğrenin. Hazırsanız hadi başlayalım. Kurbanda kestiğimiz koçumuzu böyle etlerini karışık olarak kuşbaşından biraz daha iri olarak doğradık. Buzdolabında da bir gün boyunca da etimizi dinlendirdim. Derin bir çelik tencere bu sefer tercih ediyorum. Evde daha çok çelik tencere de tercih edebilirsiniz. Ya da döküm tencereniz varsa daha önceki videolarda gördüğünüz gibi hakiki döküm tencerelerde de yapabilirsiniz. Çelik tenceremi de iyice ısıttım. Etimizi de kendi iç yağıyla birlikte kavuracağız. Bakın yağlarını da belli bir kısmını almadım. Daha yumuşak olsun diye ekstra bir yağ da koymamak için. Çünkü eti de kendi suyunda pişireceğiz. Ekstra bir su da eklemeyeceğiz. Gerçek kavurma da budur zaten. İyice kızdırmış olduğum tencereme etimizi alıyorum. Bakın bu cızırtıyı da duydunuz. 3 kiloya yakın bir kavurma yapacağım ben. Etimizi de herhangi bir yerinde kırmızılık kalmayana kadar güzelce mühürleyeceğiz. Bu şekilde karıştırarak etimizi kavuruyorum, mühürlüyorum. İlk aşamamız bu. İkinci aşamamızda kapağını kapatıyoruz. Yüksek ateşte bir 7 dakika pişireceğiz. Etin suyunu bırakmasını sağlayacağız. 7 dakika geçti. Bakın etimiz, kamerayı da yaklaştırayım, suyunu nasıl bıraktı. Bazen yorumlarda görüyorsunuz ya, o ete su koymadan kavrulmaz, pişmez diye. Bakın ben etin kendi bırakmış olduğu suyuyla eti kavuruyorum ve bu suyu tekrardan da çektiriyoruz. Kısık ateşte etin tekrar çekmesini de sağlıyoruz. Bu şekilde de pişiriyoruz. Yani hiçbir ekstra su koymaya gerek yok. Benim size göstermiş olduğum bu yöntemle. İçerisine 2 adet de soğanımı yerleştiriyorum. Soğan hem lezzet verir ete hem de daha çok yumuşamasını sağlar. Etin kokusunu da almasına faydalıdır. Kurban eti olduğu için kimini tutabilir. O yüzden faydası olacaktır. Yine kurban etimize 1 çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Bu da kokusunu tamamıyla alacaktır. Çok rahat, çok iyi dinlenmiş bir et gibi herhangi bir koku olmadan yiyebileceğiniz bir kavurma yapıyoruz size. 8 yıldır benim kanalımı takip edenler zaten kavurmalarımı biliyor. Milyonlarca kez de denenmiştir bu tariflerim. Orta ateşe aldım. Kısık ateşin bir tık üstü. Kapağını da kapatıyorum. 45 dakika boyunca hiç kapağını açmayacağım. Orta ateşte pişireceğiz. 45 dakika geçti. Daha da yumuşak olsun diye 2 yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum içerisine. Bir defa da şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Ocağım orta ateşte 45 dakika boyunca pişirmeye devam edeceğim. Tamamıyla içerisindeki suyun gitmesini bekleyeceğim. Tenceremiz biraz cızır cızır da edebilir.
gerçek kavurmanın tadını zaten o zaman alacaksınız. 1 saat daha geçti. Toplamda 1 saat 45 dakikada kavurmamızı pişirmiş olduk. Tuzunu piştikten sonra ilave ediyorum. Bu çok önemli. Son bir kez karıştırıyorum. Artık tenceremde cızır cızır olmaya da başladı. Tencerenin içerisinde şöyle bakın size gösteriyorum. Enfes kavurmamız hazır. Kurbanlık koçumuzdan yapmış olduğumuz kavurmayı sizlere püf noktalarıyla gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. YouTube Serkan'ın Mutfağı ailesine katılın. Yeni tarifleri de kaçırmayın. Sizleri de seviyorum. Görüşmek üzere.